Ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndipo mdzulo muno muli ndi ine Brian Banda. Koma poyamba pa nkhanizi, nayi mitu yake. Amalawi akumbukira miyoyo ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko a Saulos Chilima ndi anthu ena chaka chimodzi chichitikireni ngozi ya ndege. Mtengo wa shuga tsopano wafika pa 7000 kwacha msitolo zina mdziko muno. Ndipo munkhani zina, maloya ku unduna wa za chilungamo akunyanyala ntchito. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina, kotero kuti ngati mungathe, tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walengeza kuti msewu wa 6 lane kuchokera pa Kamuzu Central Hospital kupita ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe utchulidwa mu dzina la Saulos Chilima. Achakwera ati achita izi ngati njira imodzi yozindikira kudzipereka kwa Achilima ku dziko la Malawi. Iwo amalankhula izi pachiwiri pamwambo wokumbukira Achilima ndi anthu ena 4, 9 amene anafa pa ngozi ya ndege ku Nthungwa mboma la Nkhata Bay. Kumeneko kunapita mtolankhani wathu Feston Malekezo, ndipo zitatha zonse adatitumira ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ati akhala akukumana ndi mabanja oferedwa kuti amve madandaulo awo, ndipo anauza mlembi mu ofesi yawo kuti ayike pamodzi nkhawazi nkuti boma liwathandize. Achakwera anati posachedwapa boma likhalenso likubwera poyera ndi kunena ndondomeko zimene liyike motsatira ndi kafukufuku amene anachitidwa ndi Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation ya ku Germany. Malemu a Vice President Chilima ni munthu yemwe anali wamkulu mdziko muno, ndiye ndikoyenera kuwalemekeza mwapadera. Tile pa chifukwa chimenecho ineyo ndiye ndasankha nkutsimikiza kuti msewu wapamwamba uja tumanga wa 6 lane uja tiutchule dzina la Chilima, polemekeza gawo lomwe anatenga polimbikitsa umodzi wathu pa chitukuko cha dziko kusiyana ndi ndale. Kutsatira imfa ya anthu 4wa, patuluka makafukufuku atatu, omwe woyamba ndi wa madotolo amene anatuluka mwezi wa Juni chaka chatha, wachiwiri wa komishoni imene mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa amene anatuluka mu Disemba chaka chatha, ndipo wina wa BFU amene watuluka sabata yatha. Mawu ake, nduna za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ati motsogozedwa ndi nthambi ya Museums and Monuments, ati malo a Nthungwa akuyenera kukhala malo achikumbutso cha Achilima komanso anthu ena 8wa. Achimwendo Banda ati kukhazikitsa malowo akukhala achikumbutso kudzathandizira kuti chikhale chikumbutso kwa adindo kuti aziyika chidwi kuyika ndondomeko zabwino pamene ngozi yachitika. President, malo ano ndi malo amodzi amene chingakukomereni kuti tidzakhazikitse ngati chikumbutso chapadera chamuyaya chimene tidzakumbukira ntchito zabwino zimene a Vice President wathu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso Amalawi 8 odalirika amadzigwira. Mulaliki wawo, Archbishop Desmond Tambala, anafunsa Amalawi kuti azizifunsa kuti nchifukwa chani ali moyo, ndipo mu uthenga wawo anapereka chithunzithunzi cha m'buku limene amakonda kuwerenga limene pa Chingerezi amati "When the Bad Things Happen to Good People", ngati kalilole woti Amalawi akuyenera aziyang'anira. Mwambowu usanayambe, mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wawo a Michael Usi anakayendera m'malo a Nthungwa kumene ndegeyi inagwera. Kenaka iwo anatsogolera mwambo oyika nkhata. Mwambowu unakumbukiridwa pa mutu woti "Mdalitso wokudza pokonda kwathunthu dziko lako". Attention, salute! Please hand up! Ku Nsipe mboma la Ntcheu, anthu osiyanasiyana anasonkhananso pamwambo wapadera wa chikumbutso umene akubanja anakonza. Mkazi wa Achilima, Mary, ana awo awiri ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda ndi amuna awo a Richard Banda ndi ena mwa anthu odziwika bwino amene anena nawo pa misa yapadera yokondwerera moyo wa Chilima. Mtolankhani wathu Betha Banda walemba lipoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Isaac Salima. Mwambo wokumbukira Achilima unayamba ndi mwambo wa nsembe ya misa umene udachitikira pa kachisi wa Nsipe. Anthu ochuluka ochokera m'magawo osiyanasiyana adakhamukira kudzakhala nawo pa mwambowu, koma akuluakulu a boma sanapezeke pa mwambowu. Poyankhula pa mwambowu, mchemwali wawo wa malemu Chilima, a Tionge Phiri, adati imfa ya Chilima idasiya ming'alu m'banjamu. Utatha mwambowu, kenako anthu adapitirira kumanda kumene thupi la Chilima lidayikidwa, kumene kudali mwambo oyala nkhata. Akazi a malemu a Chilima, a Mary, komanso ana awo awiri, Sean ndi Elizabeth, ndi amene adayamba kuyala nkhata zawo. Kenako mtsogoleri wakale wa dziko lino a Banda ndi amuna awo nawonso adatsatira. Poyimirira a Chilima, a Joshua Valera adati ndi okondwa ndi mmene zonse zayendera. Ife ndi okondwa kwambiri kuti m'bale wathu amene samaphonya mapemphero a misa mamawa uliwonse, Sande iliyonse, takumbukira kuti tinasiyana nawo masiku 365 apitawo, ndiye kuwakumbukira kwakukulu kuti mzimu wawo upitire kuusa mu mtendere kunali kuwapangira nsembe ya misa. Amene amayankhulira chipani cha UTM, a Felix Njawala, adati ndi okondwanso ndi mmene zonse zayendera, ponena kuti izi zapatsa phunziro kuti anthu ambiri ankawakonda malemuwa. Mawu athu ndi othokoza kwambiri akubanja. Mwambo wabwino kwambiri, ogwirizana ndi mmene Achilima analili. Achilima anali munthu wofunikira kwambiri, anakhudza miyoyo yambiri, abwenzi, ogwira nawo ntchito, ndi ena ambiri. And ndiye lerolo zimene zikuchitika zikungoonetsera mmene Achilima adakhudzira miyoyo yosiyanasiyana. Masana ake, chipani cha UTM komanso abwenzi a Chilima adakonza mwambo woyatsa makandulo umene udachitikira pa bwalo la zamasewero la Nsipe. Pa mwambowu padalinso zoyimbayimba pamene magulu osiyanasiyana monga Zembani Band adasangalatsa anthu. European Union yakhazikitsa ntchito yofuna kutukula anthu m'madera akumidzi kudzera mu ulimi, kusamalira zachilengedwe komanso kutukula chuma. Ntchitoyi ndi ya ndalama zokwana 112 billion kwacha ndipo ikuyembekezeka kupindulira dziko lino, malingana ndi kazembe wa EU Aaron Skinnebach. Cathy Maulidi akuyitsatira bwino nkhaniyi. A Skinnebach ati ndondomekoyi ithandiza kusintha momwe dziko la Malawi limaonera nkhani za ulimi. Iwo ati ndondomekoyi ithandiza kukweza ntchito za ulimi kuti zifike popindulira anthu akumudzi komanso kusintha chuma cha dziko lino. Nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo, a Owen Chomanika, ati ndondomekoyi ndiyopindulitsa ngati itayendetsedwa bwino. Ndimangowachenjeza kuti nthawi zina zinthuzi kayendetsedwe kake kafunikira kuti aonetsetse, asangoyang'ana kuti atigwiritsa ntchito ndalamazi bwino pomangowerenga kuti ife tapatsidwa za accounts. Ife izi zimalowa nthawi imene nkhani imeneyo amaitcha kuti financial accountability, koma ndimanena kuti pakhalenso impact accountability, ma objective, zolinga zawo ichi nchani. Iyayi, kuteroko ku natural resources tikonze nkhalango zathu, tikonze kuti tikhale ndi zinthu zina, komanso za moyo, nutrition iyende, zakadyedwe kayende, komanso tinene kuti zachilengedwe ziyende. Zimenezo zikayenda ndi pamene tione kuti ndalama zagwiradi ntchito. Nchifukwa ndimangowachenjeza kuti tipangepo mwabwino apapo. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa, a Nadine Kamba, ati ndondomekoyi ithandiza boma la Chikwawa chifukwa bomali limakumana ndi mavuto ambiri akusintha kwa nyengo. Kubwera kwa project iyi kutithandiza kwambiri chifukwa ife aku council ndi akumamidzi komanso anzathu ena amene tinagwira nawo ntchito limodzi pa project imeneyi, tiyesetsa kuti no project iyi ikapindulire anthu kumamidzi. Mmene ndanena muja kuti no nkhalango zathu zinayera. Project iyi ithandiza kuti no chilengedwe chibwerere mchimake. Tidzala mitengo yochuluka kwambiri kuti no Chikwawa akhale ndi chilengedwe chotetezeka komanso nthaka yotetezeka, and izi zitipangitsa kuti ngakhale mbewu zathu zichite bwino chifukwa kuti no tinayo cover yoti no iteteza za chilengedwe zimene ife tikuzifuna ngati Chikwawa. Pofuna kuti ndondomekoyi ibale zipatso, mgwirizano wa mayiko a EU agwira ntchito ndi boma la Malawi, UNDP, bungwe la UNICEF la AGRA komanso sukulu ya ukachenjede ya Luanar ndi makhonsolo okwana 12, 12, kuti akwaniritse mbali zonse za ndondomekoyi. Kafe Maulidi ndi ripoti limenelo. Mtengo wa shuga tsopano wafika pa 7000 kwacha msitolo zina mdziko muno. Izi akuti zakwiyitsa ogula komanso omenyera ufulu wa ogula, poganizira kuti mtengo wovomerezeka wa shuga mdziko muno ndi 2900 kwacha. Ndi mmene akufotokozerera Wezi Gausi, shuga akupitirira kusowa msitolo zambiri. Kusowa kwa shuga kumene kunayambika masabata angapo apitawo kukumapereka mafunso ochuluka, monga kuti shuga akupangidwa ochuluka bwanji, komanso shuga ameneyi akupezeka kuti, chifukwa anthu ambiri akuvutika kuti apeze shuga mu sitolo zosiyanasiyana. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CAMA a John Kapito ananena kuti zimene zikuchitikazi ndi zinthu zokhonza kwa anthu amene amapanga shuga mdziko muno. Iwo ananena kuti kampani yopanga shuga ya Illovo ikugwirizana ndi anthu ena amene amagulisa shuga mdziko muno kuti azibisa kaye shugayi ndi cholinga chokuti azipeza phindu lochuluka shugayo akagulitsidwa. Mkulu wa kampani yopanga shuga ya Salima a Wester Kosam ananena kuti sangayikepo ndemanga pa zimene zikuchitikazi. Tinayesesa kuti tiyankhulane ndi kampani yopanga shuga ya Illovo, koma iwo anapempha kuti tiwatumizire mafunso olemba ndipo ayankhabe. Nawo unduna woona zamalonda komanso nthambi ya CFTC sadayankhulepo pa nkhani yokhuza kukwera mtengo kwa shuga mdziko muno. Maloya ku unduna wa zamalamulo ayamba kunyanyala ntchito, atikamba kuti boma lakana kuchitapo kanthu pa madando awo. Maloya awa ati sabwereranso ku ntchito pokhapokha boma litakwaniritsa zofuna zawo zimene zili mu petition imene anapereka pa 14 February chaka chino. Nayunso Wezi Gausi. Mwa zina, anthu oyimira milandu boma akufuna kuti ndalama zawo zimene amalandira ngati alawansi zikwere kuchoka pa 500,000 kwacha kufika pa 1 miliyoni kwacha, ndipo iwo akufunanso kuti ndalama zina za ukaziwotche zikwere kuchoka pa 100,000 kwacha kufika pa 300,000 kwacha. Maloya awa akufunanso kuti boma liwawonjezere ndalama zimene amalandira zokhuza mayunitsi oyimbira mafoni kuchoka pa 50,000 kwacha kufika pa 100,000 kwacha, ndipo iwo akufunanso boma kuti liwonesese kuti lawapasa ngongole zogulira galimoto kapena kuwapasa mapuloti oyandikana ndi ku ofesi kumene amagwira ntchito ku Capitol Hill. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mneneri wa ku unduna woona zachilungamo a Frank Namangale ati nkhaniyi akhala akuyikambirana akuluakulu ku nthambiyo komanso ku unduna wa zachuma. Kunyanyala ntchito kumene kwayambika Lachiwiri kukuchitika dziko lonse la Malawi, ndipo kunyanyalako kukhale kukupitirira kufika na tsiku limene boma litayankhe madandaulo awo. Ndi ripoti limeneli la maloya omwe ayamba kunyanyala ntchito, tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwatsatanetsatane mdzulo buno. Koma tisadasiyane, nayinso mitu yake. Amalawi akukumbukira miyoyo ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko a Saulos Chilima ndi anthu ena chaka chimodzi chichitikireni ngozi ya ndege. Mtengo wa shuga tsopano wafika pa 7000 msitolo zina mdziko muno, ndipo maloya ku unduna wa zachilungamo ayamba kunyanyala ntchito. Nkhani zathu nzomwedzi. Malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, tikukuyamikani pokhala nafe and goodbye.